Wi tid i d-ittwalin, TQ5, akken ur nsaɣ tanumi, nettruḥu seg udem ɣer wayeḍ, ladɣa ḥaǧa-agi n tsekla imi nettak aṭas, aṭas, aṭas azal di TQ5, acku imal n tutlayt d tira, ma qwun imyura deg-s. Ihi udem n wass-agi, ay awar Tizi Ɣennif, d yiwen i yellan, yella d aselmad n tmaziɣt, maca daɣen d amaru, ukken d anaẓur n ccna ifazen, Ɛli Belḥut, uma iniɣ azul fell-ak, Ɛli. Azul Racid, azul i wigad yeṭṭafaren ahil n TQ5. Ɛli, ssneɣ-k telliḍ d aselmad n tmaziɣt di tama-nni n Bumerdas. Turiḍ kiki adlis-agi i d-nniɣ s wazal-is, Ajeǧǧig n ugudu, i yewwin yiwen n warraz di tmesrit n udlis n Cmini. A wi yufan ad d-teḥkuḍ kiki ugar fell-ak, Ɛli. Akka, deg wayen icudden ɣer uselmed n tmaziɣt, kkiɣ gar ugraw-nni i yettusemman Awlaf n Dda Lmulud, i yiselmaden imezwura deg useggas-nni n 95, deg tannant-nni n Ben Ɛeknun. Dɣa seg wannect-agi i d-tlul tikti n tira. Xas ulamma, yeɛni, deg iseggasen uqbel, Ma fehmeɣ, Ɛli, keččini telliḍ gar yiselmaden imezwura n tmaziɣt, temḍen tannayt-nni neɣ tannant-nni, le stage-nni n Ben Ɛeknun, akka? Akka, ih. Qbel annect-agi telliḍ ad tesselmadeḍ tanga tayeḍ, une autre matière, neɣ ala? Lliɣ d aselmad n tanga nniḍen, acu kan deg tallit-nni yewwi-d lḥal sɛiɣ anat axeddim nniḍen. Mačči deg uselmed i lliɣ. Ata. Mačči deg unnar uselmed i telliḍ, maca mi d-teffeɣ tekti akken ad tesseɣrem tamaziɣt deg useggas n 94, 95, dɣa tkecmeḍ tannant n Ben Ɛeknun, ad tuɣaleḍ d aselmad, akka? Akka, acku daɣen ur ilaq ara ad nettu dakken nella d iselmaden deg tdukliwin tidelsanin, am akken anat deg 89 mi yeldi wannar aserti anat i uslal n tdukliwin irkelli, mi tekcem tmaziɣt akkagi deg tdukliwin irkelli, donc negra deg-s seg tallit-nni yakan. Ma fehmeɣ, Ɛli, keččini, qbel 94, telliḍ di tugla tidukliwin tidelsanin yesɣarayen tamaziɣt, maca keččini, ma fehmeɣ, telliḍ tessneḍ tamaziɣt am akka kra, neɣ akka? Annect-agi lliɣ yakan qeddceɣ anat di tmedyazt, di ccna, deg wayen akk icudden anat ar yidles-agi, anat tamaziɣt s umata. Donc, tufa-yaneɣ tegnit ass-nni, yeɛni newjed i wakken ad nerfed anat almud-nni n tmaziɣt. Ɛli, qbel ad tkemmleḍ, telha ad d-teḥkuḍ amecwar-ik akkaki, ilaq ad k-nissin ugar si lqaɛ akken i qqaren. Ilaq ad tḥessem d akken tfehmem d akken Ɛli Belḥut daɣen d anaẓur n ccna, nruḥ ad nwali yiwet gar tezlitin-ines, d anaẓur yesɛan taɣect d imsira igerrzen mliḥ mliḥ. Ad nruḥ ad s-d-nsel kan akken t-tissinem ugar, ad nuɣal ɣur-wen. A tafat i d-yecrurqen, wissen ayen i terriḍ aḍar. Ugiɣ ad cbuɣ medden, deg unezgum fkiɣ aẓar. A tafat i d-yecrurqen, wissen ayen i terriḍ aḍar. Ugiɣ ad cbuɣ medden, deg unezgum fkiɣ aẓar. Nwiɣ ijeǧǧigen, nwiɣ ijeǧǧigen yeqqlen d buneqqar. Ttuɣ win ɛzizen, wid leqqaqen d ameḥbus ḥeṛṛent leswar. Ger icerfan d-yeṭṭillen si ccqayeq, mi beɛden waman tayri-w fad tɛelleq. A tafat ger icerfan d-yeṭṭillen si ccqayeq, mi beɛden waman tayri-w fad tɛelleq. Lɣiba tesreẓg-iyi ussan, tesreẓg-iyi ussan, yecreg wul tasa tfelleq. Tuɣal ttruɣ win ɛzizen, d ibrik n wallen d ameḥbus tawwurt teɣleq. Tafat yeddurin iẓri, iḍallen i wedrar-akin. Ḥceɣ ṭṭlam ma d-yeɣli, ur sɛiɣ ḥedd d wessin. Tafat yeddurin iẓri, iḍallen i wedrar-akin. Ḥceɣ ṭṭlam ma d-yeɣli, ur sɛiɣ ḥedd d wessin. D leɛmer-iw netta i d kulci, d netta i d kulci, ur yenɣ ur yukir yiwen. Ttruɣ ɛzizen fell-i, weḥd-i qaḥeq-i d ameḥbus n aslid-iw. A tafat tiɣri-w sel-as, ḥnin-d ḥnin-d ttxil-m. Tugiḍ ad cbuɣ tullas, wurfan tefkiḍ i tirem. A tafat tiɣri-w sel-as, ḥnin-d ḥnin-d ttxil-m. Tugiḍ ad cbuɣ tullas, wurfan tefkiḍ i tirem. Usirem terriḍ tilas, terriḍ-as tilas, akken kan i rriɣ taxatemt. Ruɣ ad ttruɣ bu tissas, cbeḥ n ṣṣifa-s d ameḥbus fell-as zemmem. Atan nesla-as-d yiwet taɣect-ines. Ɛli, kemmel, ḥebseɣ-k luli, kemmel. Donc, amek imi tkecmeḍ tannant-nni Ben Ɛeknun, kemmel akken i d asawen acu d-yeḍran. Dɣa, akka i d-nniɣ akka, neḥseb, mi ara d-nuɣal akkagi s tmuɣli ar deffir, ar tallit-nni, ilaq-aneɣ, ilaq ad ẓren medden d akken gar ifassen-nneɣ i newwi dayen n tebɣest-nni d wacu i s-nnumen akken ad nesseddu aselmed-nni. Deg wannar, d amedya kan akka, yani, d axfifan, ayen icudden ar yeḍrisen, drusit maḍi maḍi. La tikwal anda d aselmad s yiman-is i d-isnulfuyen iḍrisen akken ad yesseddu timsirin-ines. Seg unect-agi i d-nniɣ meḥseb ccɣel amdan mi ara d-yesḥissef, ma ad imuqel ar deffir, ad yaf belli drus i yellan, xas ulamma yeɛni seg iseggasen n 40 akken neẓra yakk, ungal amezwaru d-yessufeɣ Belɛid At Ɛli. Meḥseb drus i d-yeffɣen seg useggas-nni ar useggas n 95. D imedyaten kan akkagi, ad d-nesmekti Racid Ɛellic, Saɛid Saɛdi, Ɛmer Mezdad, acu kan drusit. Meḥsub nekkni aselmad i wakken ad yesseddu timsirin-ines di teɣzi n useggas neɣ d iseggasen, laqen-as aṭas n yiḍrisen. Akka. Ihi, seg unect-agi, nniɣ-d ihi mala i wakken ur nettlummu ara kan imezwura ur xdimen ara, yewwi-d ula d nekkni ad nexdem. Seg unect-agi i d-tusa tikti n tira. Acu kan, tira, yeɛni, tira mačči akkagi d tikti n wungal neɣ acu, mi n yiḍrisen n tullisin akkagi timecṭaḥ. I ḥwaǧeɣ nekkini neɣ wid i yi-yecban deg mecwar-nni n uselmed n tmaziɣt. Syenni, daɣen, tama n unect-agi, lliɣ deg tegnit n tẓuri, di ccna n tmedyazt, seg useggas-nni n 90 d afella. Aselmed, ccna akked tmedyazt, wiki, yeɛni, d iseddagen neɣ des repères ɣef i d-ddiɣ nekki deg umecwar-inu. Hata. Ihi keččini mi txedmeḍ, mi d-tewwiḍ tanna-nni, truḥeḍ ad tesɣreḍ srid tamaziɣt di tama-nni-nwen i yellan di Tizi Ɣennif, neɣ akka? Akka. D aselmad amezwaru akk di temnaḍt-nni. Yeɛni, ayen yessefraḥen ass-agi, deg 95-nni lliɣ weḥd-i, ḥseb almi d iseggasen n 2000. Acu kan ass-agi, iɣerbazen n Tizi Ɣennif d iɣerbazen imezwura, neɣ ilemmasen, neɣ tesnawiyin akk, ulac aɣerbaz anda deg ulac aselmad n teqbaylit. Wagi d ayen icudden akka kan ɣef uselmed n tmaziɣt, maca mbeɛd akka, Ɛli Belḥut, akka i t-id-nniɣ, yella deg unnar n ccna, a wi yufan ad ɣ-d-tiniḍ, mi tkecmeḍ ccna, i wacu tkecmeḍ ccna? Tzedɣem di Lkibek neɣ tebɣam ad d-truḥem ad d-tinigem? Lakul Trait d'Union i yellan di Montréal yesɣaray lancement d'entreprise, vente conseil, comptabilité akked la vente de voyage. Yerna ad ken-id-iṣaḥ le prêt et bourse s ara tɛiwnem iman-nwen. S lemɛawna n Trait d'Union, ufiɣ abrid yeffɣen fell-i di Lkibek. S lemɛawna n l'école Trait d'Union, ssawḍeɣ i wakken ad ldiɣ la boulangerie-inu dagi di Montréal. Di 10 iseggasen iɛeddan, nnig n 5000 les étudiants i yeɣran ɣur-neɣ. Mreḥba yes-wen, nettraǧu-ken s lferḥ d ameqqran. Trait d'Union de votre réussite, fernet leqraya i s ara teddum ar zdat. Tura annect-agi teẓriḍ Leqbayel amek i d-qqaren, ccɣel niwi-t-id deg idammen, akka i d nekkni. Leqbayel akk cennun. Ata, donc, yeɛni, timsalin-agi d ayen i d-ufiɣ daɣen di twacult-a, ufiɣ-d snitra, ufiɣ-d tamedyazt, donc ur zmireɣ ara ad xalfeɣ ayen akkenni i d-ufiɣ akkagi deg tallunt-nni deg i d-kkreɣ, l'espace-nni. Donc, ddiɣ deg unect-nni akken i ttwelheɣ si uqbel, voilà. Acḥal i txedmeḍ ayen icudden s afaras, aẓawan, neɣ la production musicale, acḥal i tesɛiḍ akka iḍebsiyen? Nekkini, amek ad d-iniɣ, ur kulli segmi seg tesfift tamezwarut deg useggas n 90 i d-yeffɣen di Fransa. Dagi rniɣ-d xemsa iḍebsiyen deffir. Acu kan, nekkini ur lliɣ ara seg wid-in akkenni yal aseggas neɣ yal sin iseggasen. Akken i zemreɣ ad d-ssufɣeɣ deg useggas, i zemreɣ ad qqimeɣ ad d-ssufɣeɣ wa d 10 snin. Akkagi i ddiɣ deg ubrid-agi. Xeddmeɣ akken ssneɣ, akken umneɣ, mais urǧin ad xedmeɣ akkagi, disons, ccɣel pour plaire neɣ pour des objectifs nniḍen neɣ acu. Xḍiɣ. Akka, akka, wagi d Ɛli ixeddem aẓawan i yelhan d tmedyazt ifazen. Ad nsel i tezlit tis snat n Ɛli, qbel ad nuɣal ɣer-wen s iseqsiyen icudden ɣer tsekla. Qqimet yid-neɣ. Nekkini mačči d aɛrab, ur s-ttiliɣ, ur yettili. yettili ur s-ttiliɣ. Tewweḍ tegnit tenneqlab a Ṛebbi ɣef ur d-yeswi. Nekkini mačči d aɛrab, nekk waw d amaziɣ azzayri. Nekkini mačči d aɛrab, ur s-ttiliɣ, ur yettili, ur yettili ur s-ttiliɣ. Tewweḍ tegnit tenneqlab a Ṛebbi ɣef ur d-yeswi. Nekkini mačči d aɛrab, nekk waw d amaziɣ azzayri. Amek ura leǧnan imɣella, di zman deg-s kulci xella. Snit lfujra taḥemmaq, cclaq iḍma ula deg iẓuran. Amek ura leǧnan imɣella, di zman deg-s kulci xella. Snit lfujra taḥemmaq, cclaq iḍma ula deg iẓuran. Yendef tasa fell-aɣ, tirect ukerfa teɛraq. Lmi bab urti yuqel ictaq, itett ula d iniɣem. Nekkini mačči d aɛrab, nekkini mačči d aɛrab, ur s-ttiliɣ, ur yettili, ur yettili ur s-ttiliɣ. Tewweḍ tegnit tenneqlab a Ṛebbi ɣef ur d-yeswi. Nekkini mačči d aɛrab, nekk waw d amaziɣ azzayri. Tettɣiḍ ttejra n llim, tin n wawal as-nettelqim. Teḥced tuɣal d tizedmin, di lkanun tugri urɣu. Yettɣiḍ useklu n llim, win n wawal as-nettelqim. Yeḥced yuɣal d tizedmin, di lkanun yugri urɣu. Yebreɣ usek-d akk tudrin, azger lagrak alakin. Snemmer imɣaren d tlawin, yemner tegmi s irekku. Nekkini mačči d aɛrab, nekkini mačči d aɛrab, ur s-ttiliɣ, ur yettili, ur yettili ur s-ttiliɣ. Tewweḍ tegnit tenneqlab a Ṛebbi ɣef ur d-yeswi. Nekkini mačči d aɛrab, nekk waw d amaziɣ azzayri. Nra tamurt imawlan-nneɣ, tutlayt tyemmat-nneɣ, ḥetta d ccnawi-nneɣ ɣef ṭwaḥi d iẓekwan. Nra tamurt imawlan-nneɣ, tutlayt tyemmat-nneɣ, ḥetta d ccnawi-nneɣ ɣef ṭwaḥi d iẓekwan. Ur nqebbel ara nemḍar deg wakud tafat teḍbar. Deg wass ur nesɛi iḍelli, ur nesɛi iḍelli d uzekka. Nekkini mačči d aɛrab, nekkini mačči d aɛrab, ur s-ttiliɣ, ur yettili, ur yettili ur s-ttiliɣ. Tewweḍ tegnit tenneqlab a Ṛebbi ɣef ur d-yeswi. Nekkini mačči d aɛrab, nekk waw d amaziɣ azzayri. Nekkini mačči d aɛrab, ur s-ttiliɣ, ur yettili, ur yettili ur s-ttiliɣ. Tewweḍ tegnit tenneqlab a Ṛebbi ɣef ur d-yeswi. Nekkini mačči d aɛrab, nekk waw d amaziɣ azzayri. Nekkini mačči d aɛrab, ur s-ttiliɣ, ur yettili, ur yettili ur s-ttiliɣ. Tewweḍ tegnit tenneqlab a Ṛebbi ɣef ur d-yeswi. Nekkini mačči d aɛrab, nekk waw d amaziɣ azzayri. Akka, nuɣal-d s tezlit-agi, tura nruḥ s annar aseklan, Ɛli Belḥut d win i yesɛan aɣanib igerrzen. Ini ajeǧǧig-agi n ugudu i yura Ɛli Belḥut, ufiɣ belli d yiwen uɣanib aseklan igerrzen mliḥ, mliḥ. Yeffeɣ-d uḥric amezwaru, maca mazal d-yeffeɣ uḥric wis sin. A wi yufan ad d-teḥkuḍ akkaki ɣef udlis-agi i turiḍ, ajeǧǧig n ugudu, d acu i k-yewwin ad taruḍ, Ɛli? Tura akken i d-nniɣ akkenni, nɛedda-d deg wawal mi nella deg uselmed n tmaziɣt, annar-agi yeḥwaǧ afras. D annect-agi i d-nniɣ, d tikti i yeqqimen seg wasmi-nni n 2000, anda yewwi-d ad d-nger iman-nneɣ deg wannar-agi. Donc, mi s-qqimeɣ i tira anat n wungal-agi, anda azwel-ines Aǧeǧǧig n ugudu, yewwi-d ad d-ssegziɣ ciṭ akkagi ɣef wannect-a, d azwel i d-kkseɣ seg yinzi n teqbaylit i yeqqaren: "Ula ɣef ugudu meqqin-d iǧeǧǧigen." Neɣ tella une célèbre phrase de Victor Hugo i s-yeqqaren: "Même le bousier aide le printemps à nourrir sa rose." Nniɣ-d ihi mala ad smeɣreɣ tikti-agi, anda ad tt-id-awiɣ ɣef umsedrar, yeɛni mi ara d-nini amsedrar, deg umezruy ines, ad t-naf belli d yiwen i d-yeffɣen seg yilem, maca yessaweḍ yegra tafat i talsa. Donc, deg usentel n uǧeǧǧig n ugudu, ad naf snat tɣawsiwin-agi, aǧeǧǧig, agudu. Donc, aǧeǧǧig-nni d ayen yemmalen amdan, agudu d ayen yemmalen tallunt-nni, tamurt n Leqbayel, taddart-nni, tamnaḍt-nni i yebɣa. Ihi, yeɛni mi ara nessaked akka taya ciṭ s telqayt, ad nessaked taddart anda i d-yekker Meɛtub Lwennas, neɣ anda i d-yekker Dda Lmulud, neɣ anda i d-yekker Ṭaher Ǧawut, neɣ anda i d-yekker Ferḥat Mhenni, ad tafeḍ tudrin, amek ad d-tiniḍ, ibeɛden, ur neshil ara, anda ur teshil ara tudert deg-sen. Maca, seg tudrin-agi i d-frurin yimdanen imudden tafat i wiyaḍ. Hata s umata, yeɛni tikti i yezzuɣur uzwel-agi aǧeǧǧig n ugudu. Tanemmirt Ɛli ɣef ttfaṣil-agi, daɣen ahat ad d-yeffeɣ uḥric wis sin, ad tili ahat, amek qqaren, d takraḍant neɣ une trilogie waqila, ma fehmeɣ. Akka, une trilogie, une trilogie, yeah. Akka tura fukeɣ s tira aḥric wis sin, aql-in akk sterseɣ taɣuri akk tseɣtit. Ma yella teswiɛt, ar taggara n useggas-agi ad yeffeɣ. Akka teslam-d Ɛli Belḥut, ad wen-d-iqqar belli aḥric wis sin neɣ tome 2 n ujeǧǧig n ugudu ad d-yeffeɣ di taggara n useggas-agi. S lferḥ i t-nettraǧu, tura wi yufan ad nsel Ɛli Belḥut s yisem-is d anagal neɣ romancier, u nwala d akken iseggasen-agi ineggura yeṭṭuqqet ufares deg unnar aseklan, u d ayen yessefraḥen ama ɣer Yiqbayliyen neɣ kra Imaziɣen nniḍen, ladɣa Irifiyen d Icelḥiyen. Nezga nekkni n TQ5 nettawi-ten-id aṭas. D acu d tamuɣli n umaru Ɛli Belḥut ɣef ufares aseklan icudden ar tutlayt-nneɣ? Tura, ur d ayen isehlen akkagi tira tuct-agi. Yella ufares aseklan. Acu kan, yeɛni allalen i yellan gar ifassen n imura, drusit maḍi maḍi. Akken ad d-yessufeɣ umdan anat adlis, yewwi-d ad tent-yecru anat merriɣit akken qqaren akken. U daɣen, ahat nessaram, neɣ a wi yufan ad naweḍ ɣer tegnit anda ad tufrar anat la qualité ɣef la quantité. Neḥwaǧ ayagi. Maca Ɛli, ahat ad seqsiɣ aseqsi-inu akken nniḍen. Awal tefkiḍ deg, tenniḍ deg iseggasen n 40 asmi d-iffeɣ ungal amezwaru n Belɛid At Ɛli. Ar iseggasen n 90, anda yakk iseggasen n 90, waḥed 4 neɣ 5 i d-iffɣen, gar Askuti n Saɛid Saɛdi, Ɛmer Mezdad, Iḍ d Wass d wiyaḍ, daɣen Racid Ɛlic, mi d taggara n useggas n 90 avec Ḥmed Nekkar, akka au total, ma ḥesbeɣ-ten-id akken xemsa i yellan, maca si 2010 d asawen, nwala mkul aseggas ttilin 15, walakin ma drus 10 i d-itteffɣen yal aseggas. Yella gar cwiṭ d waṭas, gar taɣara neɣ la qualité akked la quantité neɣ acḥal i d-isseffɣen, hat yella wawal fell-as, maca quand même, ɣas xuṣṣen wallalen, maca Iqbayliyen ruḥen am akken ssufuɣen quand même, wissen ma yella llan yimeɣriyen i ten-ittqabalen, i yeǧǧan ahat ad ssufuɣen akka, neɣ leḥmala kan n tutlayt-nsen i yeǧǧan Iqbayliyen ad ttarun. D acu d tamuɣli-inek keččini, Ɛli? Tella tmeɣnest, mačči acku imeɣriyen ur llin ara s waṭas. Ma ur llin ara s waṭas, llant aṭas n tmental deg wannect-agi, mačči acku ur qqaren ara. Mi ara nessaked ass-agi, amek ad d-tiniḍ, la commercialisation, tanezzut, neɣ la distribution n wungal, ur yettaweḍ ara ar yal timnaḍin. S waṭas ad tafeḍ d amaru-nni s yiman-is i yettazzalen akken ad yessiweḍ ungal-ines ar temnaḍin nniḍen. Yella daɣen, nekkini, uqbel ad wteɣ deg wayeḍ, yewwi-d ad wteɣ deg yiman-iw. Qqareɣ-as, yeɛni ma nhedder akka ɣef yimeɣri, ma llan neɣ ur llin ara, qqareɣ-as i nekkini, ayen i d-muddeɣ akkenni, ma s tidet d ayen yerǧa, d ayen yettraǧu yimeɣri-nni neɣ ala. Ɣef wannect-agi d-hedreɣ gar la quantité akked la qualité. Ata. Akka, Ɛli, ur kfuɣ ara tadwilt-agi-inek ma yella ur k-id-steqsaɣ ara ɣef yiwen n uskasi i d-yellan taggara-agi, ɣef wayen icudden ɣer tutlayt, ilugan-ines, ma reṣṣan neɣ ur reṣṣan ara, ṭuqqet umeslay, wi yufan ad d-tiniḍ tamuɣli n win yessemrasen taqbaylit am kečč, un pratiquant de la langue. Acu d tamuɣli-inek ɣef wayen akk i d-yellan ussan-agi, di taggara-agi, dɣa ayen icudden s ilugan n tira, wissen ahat nezmer ad d-nini reṣṣan définitivement, neɣ mazal ahat ad yili wawal fell-asen? Nekkini ar ɣur-i tedda s tebrez. Ilaq-aneɣ ad nettqadar imezwura i d-ineǧren abrid. Deg umezruy, ad naf d Bulifa neɣ d Ferɛun, Dda Lmulud, tewweḍ d iseggasen, almi ad naf 96, 97 akked iwellihen n INALCO i d-isqeɛden akkagi ugar ɣef wamek yella ugemmay, llan ilugan irkelli. Yewwi-d, mačči yal aseggas ad neqqar kkes wagi, err-d wagi. D tidet, yella lexṣiṣ. Ayagi iḍerru akk deg tutlayin nniḍen. Walaɣ kra n tefyirin n tefransist yettwarun deg iseggasen-nni 1800 et quelques akkagi, anda tmuqleḍ tira n iseggasen-nni, tira n iseggasen-nni, ur tettɛeqqaleḍ ara tafransist-nni. Mais wigad iteddun ar zdat, akkagi. Donc, yeɛni, ur ilaq ara nessexleḍ s waṭas, yeɛni, nettwali acu iḍerrun akk, acu iḍerrun d wayen ay yettwannan akkagi sya u sya ɣef ilugan-agi. Yewwi-d uqader n wayen yellan yakan ɣer wayen i d-newweḍ d iseggasen d 10 snin, d 20 iseggasen ar zdat, nezmer daɣen yaru ad nuɣal, ad naf alamma d ɣur-sen, akken daɣen yaru nekkes ayen izaden, ad nernu ayen ixuṣṣen. Akka kan i nusa taggara n tedwilt, akken tadwilt i d-isemlalen nekk d umaru d uselmad n tmaziɣt Ɛli Belḥut, ur ẓriɣ ma yella wani tesɛiḍ t-id-ternuḍ, ur k-id-steqsaɣ fell-as, Ɛli. Ih, ad d-rnuɣ kan awal ɣef warraz-nni yettunefken deg tmesrit-nni n Cmini, arraz n Muḥend Akli Ḥdadu. Ad t-hduɣ akk i wigad iqeddcen ɣef teqbaylit, Iqbayliyen, i teqbayliyin. Ad akken daɣen ad t-hduɣ i yimeḥbas n teqbaylit. Tanemmirt. Ilha, mi t-id-smektaɣ tikkelt nniḍen, nniɣ-t-id di tazwara d akken Ɛli Belḥut d win iwwin arraz Muḥend Akli Ḥadadu n tmesrit n udlis aqbayli amaziɣ, i d-yellan di Cmini di teẓrigt tis kraḍ. Akka i tettwalim tugna-yagi, ad nemlil d udmawen nniḍen n tsekla d wayen nniḍen, Iqbayliyen wala Imaziɣen, anda ma ttidiren, ama di tmurt n Iqbayliyen neɣ di Tmazɣa, neɣ deg umaḍal, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit. Mačči d bab i tt-yuɣen, d tabelyunt n zzit yerkan i d-ḥewwseɣ seg udar iray. Ilẓaḍ-is di leẓwar qiqan, icudd ɣef telwiḥt s lmizan, iwiɣ-as lewhi hay hay. Mačči d bab i tt-yuɣen, d tabelyunt n zzit yerkan i d-ḥewwseɣ seg udar iray. Ilẓaḍ-is di leẓwar qiqan, icudd ɣef telwiḥt s lmizan, iwiɣ-as lewhi hay hay. Am uferṭeṭṭu n ṛṛeqman i d-nesrus f uḍad yeṭṭurfan, s ccnawi n jermiṭ s taytay. Anta tagnit iwehhan deg ur nesker iɣebran, s Muḥend Serbil Adday. Ah, lemmer ad mmektiɣ ad ḥkuɣ wa ad ssedhuɣ, d ameẓyan ma yella cfiɣ, siwa nettat i ttarguɣ. Ah, lemmer ad mmektiɣ ad ḥkuɣ wa ad ssedhuɣ, d ameẓyan ma yella cfiɣ, siwa nettat i ttarguɣ. Ma sliɣ ṣṣut-is ddiɣ tettṣeffi-yi-d ul ma iluɣ, snitra-w fell-as mi dliɣ d dduḥ n temẓi ttwaɛuɣ. Snitra-w, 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 snitra-w fell-as mi dliɣ. Snitra-w, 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 d dduḥ n temẓi ttwaɛuɣ. Medbub dɛawi imawlan nerna acḥal i taddart, Smayla deg yiḍ n ṭṭlam rran-aɣ tilas d ẓẓrubat. Nebbub dɛawi imawlan nerna acḥal i taddart, Smayla deg yiḍ n ṭṭlam rran-aɣ tilas d ẓẓrubat. Fus-is ma ttzzalen iɣudan, iles-iw yeǧwed tifrat. Snitra-w ma teslit waman am nettat, ulac tisnat. Snitra-w, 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 snitra-w ma teslit waman. Snitra-w, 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 am nettat ulac tisnat. Di nerfed asefru s tayri neqbel imcenfen, di sin ay nerẓa asalu, cqa ma d wiyaḍ i iɣelten. S tezdeg nerfed asefru s tayri neqbel imcenfen, di sin ay nerẓa asalu, cqa ma d wiyaḍ i iɣelten. Ccmeɛ terqen tettdubu, yesnaɣ wiyaḍ ay ferzen, snitra-w aḥudd aḥunnu ur tettnuz ur trehhen. Snitra-w, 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 snitra-w aḥudd aḥunnu. Snitra-w, snitra-w, snitra-w ur tettnuz ur trehhen. Mačči d bab i tt-yuɣan, d tabelyunt n zzit yerkan i d-ḥewṣeɣ seg ugudar iray. Nẓad-itt di leẓwar qiqan, ncudd ɣef telwaḥt s lmizan, iwiɣ-as lewhi hay hay. Mačči d bab i tt-yuɣan, d tabelyunt n zzit yerkan i d-ḥewṣeɣ seg ugudar iray. Nẓad-itt di leẓwar qiqan, ncudd ɣef telwaḥt s lmizan, iwiɣ-as lewhi hay hay. Am tferṭeṭṭu n ṛeqman i d-nesrus f uḍad yeṭṭerfan, s ccnawi n jermiq s taytan. Anta tagnit iwehhan deg ur nesker iɣebran, yesmuḥen serbilatan.